Antes de comenzar esta historia, déjame preguntarte algo. ¿Alguna vez viste a tu perro temblar de frío? ¿Escuchaste ese gemido apenas audible cuando busca calor, protección, cariño? Imagina ahora que no hay nadie cerca, nadie que lo mire, nadie que lo espere. Si tienes un compañero de cuatro patas, dale un abrazo después de este video. Y si este relato llega a tocarte el corazón, te invito a que te suscribas y dejes tu like, porque lo que estás por escuchar no es solo una historia de animales. Es una historia de decisiones, de abandono y de amor. Era enero en la Patagonia, cuando el viento parece tener filo y el silencio de los campos se corta con el crujir del hielo. A lo lejos, una vieja camioneta verde avanzaba trabajosamente por un camino de tierra endurecida. En la parte trasera, una caja de madera sin tapa dejaba ver tres bultitos temblorosos, tres cachorros, apenas con los ojos abiertos, con la piel aún delgada como papel húmedo. El conductor, un hombre de rostro seco, manos callosas y mirada vacía, se detuvo al borde de un claro donde la nieve comenzaba a acumularse. Sin bajar completamente del vehículo, arrastró la caja hacia la tierra y la dejó a un costado, como quien deja una bolsa rota. Su perro, un mestizo grande, curtido, de mirada dura, saltó de la caja trasera, olfateó brevemente a los pequeños y volvió a la camioneta sin mirar atrás. El motor arrancó con esfuerzo y se perdió entre la ventisca. En el suelo, los tres cachorros no lloraban, gemían apenas, confundidos, aplastados unos contra otros, como buscando algo que ya no estaba. Sus cuerpos se hundían lentamente en la nieve fresca. El silencio volvió. Solo el viento, ahora más intenso, movía las ramas desnudas. A varios kilómetros, en la espesura de un bosque de lengas y ñires, una figura se movía despacio entre la nieve. Era una loba gris, de patas largas y delgadas, con el lomo arqueado por el cansancio. Su hocico mostraba una cicatriz vieja, mal cerrada. Había perdido su última camada durante el otoño, cuando una plaga invisible barrió con los más débiles. Desde entonces, se mantenía alejada de su manada. Dormía bajo raíces secas, cazaba sola. Su cuerpo estaba delgado, pero no tanto como su mirada. Esa, sí, se había vaciado. Esa tarde, cuando el viento cambió de dirección, algo en el aire la obligó a detenerse. Levantó el hocico. Un sonido leve, casi imposible, un gemido que el viento arrastraba. Aguzó el oído. Volvió a escucharlo. Agudo, intermitente, doloroso. Animal no herido ni un conejo atrapado. Era más agudo, más frágil. Era el llanto de cachorros. La loba dudó. Su instinto la empujaba hacia otro lado. Buscar refugio, ahorrar energía, sobrevivir. Pero había algo en ese llanto que la arrastraba. No era hambre. Era una memoria que dolía. Pisando con dificultad, avanzó hacia el sonido. Tardó casi una hora en cruzar el bosque y bajar hacia el claro. La ventisca la cegaba, pero el olor ya era claro. Olor a cachorro, a leche, a madera vieja. Y entonces los vio. La caja semienterrada, los cuerpos minúsculos apiñados, las orejitas temblando. Se acercó lentamente. Uno de los cachorros la olió y sin abrir bien los ojos, estiró una patita hacia su hocico. Ella se detuvo. Bajó la cabeza. El cachorro no tenía calor, pero sí un reflejo. Buscaba un pecho, una lengua, algo que lo envolviera. Ella no tenía leche, tenía apenas calor, y sin saber por qué, presionó su nariz contra la de él. Lo tocó. No era una promesa, pero no era el final. Se echó junto a ellos. El viento aullaba. Ella cerró los ojos. La tormenta continuó durante toda la noche. A veces, el viento soplaba con tanta fuerza que parecía intentar arrancar la tierra misma. Pero en ese claro perdido, entre ramas secas y hielo creciente, una loba envejecida y herida mantenía a tres cachorros vivos con lo único que le quedaba: su calor. No se movía, no dormía.
Solo respiraba profundamente y cuando alguno de los pequeños se estremecía, ella lo acomodaba con el hocico como si fueran suyos. No lo eran, pero el cuerpo recuerda lo que la mente quiere olvidar. Al amanecer, la ventisca se calmó. El cielo seguía gris, pero ahora la nieve caía en silencio. La loba se levantó apenas, sacudió la escarcha que cubría su lomo y miró a su alrededor. Sabía que no podía quedarse allí. Aún no había cazado. Aún no sabía si esos cachorros sobrevivirían siquiera un día más. Los olfateó uno a uno. Estaban tibios pero débiles. No lloraban ya, solo respiraban entrecortadamente. No podían caminar. Uno de ellos ni siquiera abría los ojos. Otro tenía una manchita negra en el hocico. La loba no sabía nada de nombres, pero algo en esas pequeñas diferencias le permitía reconocerlos. Tenía que moverlos, uno por uno. Los tomó con suavidad entre los dientes. Primero al más débil, el que había estirado la patita. Lo llevó hasta una cueva cercana, entre rocas húmedas, donde la tierra todavía respiraba algo de calor. Volvió por el segundo, luego el tercero. Era lenta. Cada viaje le costaba un esfuerzo enorme, pero no se detuvo. Al caer la tarde, los tres estaban juntos otra vez, ahora sobre hojas secas. La loba, jadeando, se tumbó junto a ellos. Habían sobrevivido la primera noche. Esa misma mañana, a kilómetros de allí, un hombre con barba espesa y campera de cuero observaba un mapa arrugado sobre el capó de su 4x4. Junto a él, un perro grande y silencioso, mezcla de dogo y ovejero, olfateaba el aire con la nariz pegada al suelo. El cazador golpeó el metal del vehículo con los nudillos. «Hay lobos cerca», murmuró como hablándose a sí mismo. «Y si hay perros sueltos, es cuestión de tiempo». El perro gruñó suavemente. Había captado un rastro. No olía solo a lobo, había olor a cachorro. En ese rincón olvidado del sur, muchos aún veían a los lobos como plaga. Se decía que mataban ovejas, que atacaban gallineros, que traían enfermedades. Era mentira en su mayoría, pero la excusa bastaba. El hombre sacó su escopeta del asiento trasero y la revisó. Sabía que moverse en esas condiciones era arriesgado, pero si encontraba una madriguera, podría usarla como prueba, como justificación. Caminó con su perro colina arriba, siguiendo el rastro. Mientras tanto, en la cueva, la loba se mantenía alerta. No dormía. Comía poco. Se arriesgaba a cazar de noche, trayendo pedazos de liebre o alguna rata para sostenerse. Cada regreso era más lento. Sus patas le dolían. Su herida del costado no había cerrado del todo, pero volvía. Siempre volvía. Una noche, mientras regresaba, con un pequeño animal en la boca, oyó algo entre los arbustos. Se detuvo. Bajó el cuerpo. El sonido era conocido, pasos calculados, lentos. No era un zorro, no era un ciervo, era un perro entrenado y un hombre detrás de él. La loba retrocedió sin hacer ruido. Corrió en zigzag, dejando rastros falsos, intentando desviar la persecución. En el fondo, sabía que no podrían quedarse allí por mucho más tiempo. Ya no estaban a salvo. Regresó a la cueva, dejó la comida y se echó encima de los cachorros. Uno de ellos temblaba, otro la miraba con ojos más abiertos, empezaban a reconocerla, y entonces, por primera vez, emitió un sonido leve. No fue un gruñido, fue un suspiro, como si supiera que algo estaba cambiando. El invierno parecía no tener fin. Cada amanecer era una prueba, pero aquella mañana algo distinto flotaba en el aire. La loba, exhausta, había salido a buscar comida antes de que el sol asomara entre las nubes rotas. Caminaba con dificultad, con la cabeza baja y el lomo encorvado. Fue entonces cuando lo sintió. Una presencia, no una amenaza, algo más cercano, familiar. Giró lentamente y allí estaba. A unos metros, de pie sobre una roca nevada, un joven lobo de pelaje oscuro y ojos curiosos la observaba en silencio.
Tenía la postura de quien aún no ha decidido si acercarse o no. La reconocía. Había sido parte de la misma manada meses atrás, cuando aún había crías y cacerías conjuntas. Pero después de la pérdida, la loba se había alejado. Hasta ahora, la había el joven buscado. Bajó la cabeza como en señal de respeto. No se movió, esperando su permiso. La loba no gruñó, tampoco huyó. Solo giró lentamente y caminó de regreso hacia la cueva. A los pocos pasos, escuchó las patas del joven hundirse en la nieve detrás de ella. No hablaron, porque no hacía falta. En el mundo salvaje, la presencia ya es un gesto. Al llegar a la cueva, el joven se detuvo. Vio los 3 bultitos que dormitaban entre las hojas. No entendía del todo. Eran perros, sí, pero eran pequeños, vulnerables. El joven se acercó con cautela, olfateó al más débil. El cachorro apenas se movió. La loba lo observaba. El joven no hizo daño. Se echó a un lado, sin tocar, pero sin irse. Esa noche, por primera vez, no estuvieron solos. El cazador había encontrado huellas. En la nieve, bajo unos arbustos partidos por el viento, descubrió rastros pequeños, dispersos, cachorros y huellas más grandes, de loba adulta. Sonrió. «No están lejos», dijo al perro, que ya ladraba en voz contenida. Esa noche volvió al pueblo, pero no para rendirse, solo para prepararse mejor. Limpió sus armas, revisó las trampas, iba a regresar. Mientras tanto, en la cueva, el joven lobo se turnaba con la loba para salir a cazar. Era más ágil. Su cuerpo aún no conocía el agotamiento crónico ni las cicatrices profundas. Traía pedazos de carne que la loba nunca hubiera podido alcanzar. Ella lo aceptaba sin palabras, pero con mirada agradecida. Los cachorros crecían lentamente. Uno de ellos, el de la manchita negra en el hocico, comenzó a caminar por dentro de la cueva, tambaleante pero decidido. El más débil ya abría los ojos con claridad. El tercero, que apenas lloraba, ahora emitía sonidos más firmes, como si reconociera las presencias que lo rodeaban. Una noche, el joven lobo se quedó solo mientras la loba salía. Escuchó un crujido fuera. Se levantó, tenso. Un zorro merodeaba cerca de la entrada. El joven se lanzó sin dudar. Lo ahuyentó con un rugido breve, pero contundente. Cuando la loba regresó, lo miró más de lo habitual. No era solo un ayudante. Era otra cosa. Algo que ella no se había permitido sentir desde que su manada se deshizo. La protección sin nombre estaba creciendo, pero a la mañana siguiente el olor cambió. Un olor artificial, metálico, presencia humana. La loba sabía que tenían que irse. No podía esperar a que el cazador los encontrara allí. Preparó la huida como solo los animales que han sobrevivido a lo impensable saben hacer. Con tanta precisión, el joven cargó al más débil. La loba empujaba a los otros 2. Se movieron al amanecer, entre sombras y ramas, hacia una zona más alta del bosque, más oculta, más fría, pero más segura por ahora. Atrás, en la cueva vacía, solo quedó un mechón de pelo y huellas ya borrosas por la nieve reciente. Las noches eran más silenciosas en la nueva zona del bosque. Allí no llegaban los ecos de motores ni los ladridos del perro del cazador. Solo el crujido leve del hielo entre los árboles, el ulular del viento entre ramas secas y la respiración de 5 cuerpos que intentaban convertirse en uno. La loba y el joven lobo habían encontrado una grieta profunda entre rocas cubiertas de musgo, donde apenas cabían todos. No era cómodo, pero era invisible. Los cachorros ya no temblaban como antes. El más débil, aún cargado por el joven, había comenzado a emitir chillidos suaves al despertar. Su patita, la que había extendido aquella primera noche hacia la loba, ahora se movía con más intención. El que tenía la mancha negra olfateaba todo con curiosidad y hasta se alejaba algunos pasos antes de regresar corriendo. Y el tercero, más callado, simplemente observaba.
como si todo se le quedara grabado en la piel. La loba dormía poco, comía aún menos. Su cuerpo estaba gastado, pero algo dentro suyo la mantenía en pie. Ya no era dolor, era necesidad. Una noche, mientras el joven lobo descansaba y los cachorros dormían apilados, la loba salió sola. Subió a una roca alta y observó el bosque helado. La luna, rota por las nubes, proyectaba sombras deformes. En lo profundo del valle se oía un ruido sordo. No era el viento, era el motor del cazador. El hombre había vuelto. Al mismo tiempo, en las afueras del pueblo, una perra vagaba entre basurales y callejones. Estaba flaca, con costillas marcadas y patas heridas. Su pelaje, que alguna vez fue dorado, ahora era gris de polvo y hambre. Había perdido a sus hijos semanas atrás. La camioneta que se los llevó desapareció sin dejar. Desde entonces buscaba, día tras día, olfateando todo, esperando oír un ladrido familiar. Una mañana, mientras cruzaba un campo helado, algo cambió. El viento le trajo un olor lejano, pero reconocible, un olor imposible. Detuvo su andar, levantó el hocico y comenzó a correr. La loba, por su parte, sabía que no podrían quedarse ni un día más. El cazador estaba demasiado cerca, pero al anochecer, justo cuando preparaban el próximo movimiento, un gruñido leve la hizo girar. Allí, los árboles temblando, estaba la perra. Su mirada era mezcla de locura, desesperación y algo más antiguo que el tiempo: reconocimiento. Los cachorros también la vieron. Uno de ellos dio un paso adelante, el de la manchita en el hocico. La madre gimió. No hubo dramatismo, solo pasos lentos, hocicos que se olfateaban y un reencuentro mudo. La loba no se movió, no gruñó, no retrocedió, solo observó. La perra se tumbó. Los cachorros se acercaron, primero uno, luego el otro. El más débil quedó atrás, confundido. El joven lobo se agachó y lo empujó suavemente. El cachorro dudó, luego caminó torpemente hacia el olor que nunca había olvidado. La madre lamió sus caras, uno a uno. Era famélica, apenas podía sostenerse, pero su cuerpo temblaba de algo más profundo que el frío, alivio. La loba los observó un rato más. Luego bajó la mirada. No emitió sonido, no hizo gesto. Solo se alejó unos pasos y se echó sola, a un lado. El joven lobo se acercó a ella, pero no dijo nada. A veces, más puro, el amor no es el que reclama, sino el que se retira. El amanecer trajo consigo una calma extraña. El viento había bajado. El bosque parecía sostener la respiración. La loba se había mantenido a distancia, vigilante, mientras los cachorros pasaban la noche junto a su madre biológica. El joven lobo no se alejaba demasiado. Había algo en el ambiente que aún los inquietaba, aunque ya no supieran qué. Cuando el sol apenas rozaba la nieve, con su luz filtrada, la perra se levantó. Sus pasos eran inseguros, pero su decisión era firme. No podía quedarse en el bosque, ya no. Sus hijos necesitaban comida, refugio, otro tipo de vida. El instinto la empujaba hacia el pueblo, donde tal vez, con suerte, alguien los ayudaría. No confiaba en los humanos, pero tampoco confiaba en el hambre. La loba observó sin intervenir. Cuando la perra pasó junto a ella, sus miradas se cruzaron. Fue apenas un segundo. No hubo confrontación, no hubo palabras, solo reconocimiento. Y entonces el joven lo siguieron a distancia por un rato, asegurándose de que no hubiese peligro. Luego, sin decirse nada, se detuvieron en lo alto de una loma, viendo cómo la figura de la madre se alejaba entre la nieve, con sus 3 cachorros caminando torpemente a su lado. El silencio volvió, pero duró poco. Un sonido agudo, inesperado, cortó el aire. Un llanto. No venía del grupo que se alejaba, venía del bosque, detrás. La loba giró de golpe, corrió. El joven la siguió sin dudar. Y entonces lo vieron.
enterrado casi por completo, temblando bajo una capa delgada de hielo, un cuarto cachorro. Nadie sabía de él. Había quedado atrás, tal vez olvidado en la caja, o tal vez nacido después, en la soledad de alguna madriguera improvisada. Era más pequeño, su cuerpo apenas respiraba, pero su llanto los había llamado. La loba lo lamió con urgencia. El joven cavó con las patas. Lo envolvieron, lo alzaron. Era casi imposible, pero no podían dejarlo allí. La loba y el joven lobo corrieron con el cuerpo pequeño entre ellos, cruzando el bosque como si el tiempo ya no existiera. No sabían hacia dónde iban, solo que tenían que alcanzarlos. El rastro de la madre era claro, reciente. Lo siguieron con precisión salvaje. A mitad de camino, la perra sintió algo. Se detuvo. Miró atrás. Sus orejas se alzaron. Y entonces los vio, corriendo entre la nieve, cubiertos de escarcha, con un bulto pequeño en el hocico. La perra gimió fuerte, como llamando. La loba se acercó despacio. Depositó al cachorro con delicadeza frente a ella. Era suyo. La madre lo lamió desesperadamente, entremezclando llanto y gruñido. El cachorro se movió apenas. Luego abrió los ojos. Sus hermanos lo rodearon. Estaban completos. La loba dio un paso atrás, luego otro. El joven lobo la miró. Ella no lloraba, no temblaba, pero algo en su cuerpo se quebró y se reconstruyó al mismo tiempo. Los observó un momento más. Luego giró. No volvió a mirar atrás. El joven la siguió y juntos desaparecieron entre los árboles. Semanas después, el cazador volvió a pasar por la zona. No encontró huellas frescas. El perro olfateó un poco, pero pronto perdió el interés. No quedaba rastro de madriguera, ni de manada, ni de conflicto. Solo el silencio. Y en un rincón del pueblo, cerca de un galpón abandonado, una perra flaca se había instalado con sus cachorros. Comían sobras, dormían bajo latas, pero estaban juntos. Un vecino les dejó una manta una mañana, otro pan viejo. Con el tiempo, algunos comenzaron a reconocerlos, a ayudarlos. Uno de los niños del barrio, silenciosamente, les dejó agua cada tarde. Nadie sabía lo que habían vivido, nadie, excepto ellos. Y en lo profundo del bosque, donde el hielo ya empezaba a derretirse, una loba de pelaje gris dormía bajo una raíz, con la respiración tranquila. A su lado, el joven lobo vigilaba el horizonte. El invierno se iba, pero no se llevaba todo, porque algo había cambiado. Y a veces eso basta.